Halo guys, saat ini saya sedang di Kalasuka Kopi. Saya akan sedikit mereview sepedanya Mas Isra Winata, finisher Bentang Jawa tahun 2025. Untuk frame-nya sendiri Java Vesuvio. Groundsetnya pakai Ultegra R8020 mekanik hidrolik. Crankset pakai GRX ukuran 4630. RD pakai Ultegra, FD juga Ultegra. Wheelsetnya pakai Fulcrum Racing Zero depan belakang. Pedalnya pakai Shimano. Saddlenya NTT. Stemnya pakai Between. Dan ini perlengkapannya saat Bentang Jawa kemarin.